Croeso i sesiwn Ffit yn 5. Ni lawr y harbwr yn Aberystwyth. Ni'n mynd i wneud sesiwn coesau heddi. Um, be ni'n mynd i wneud yw gweithio munud, cael bach o gorffwys yn y canol. Y sesiwn yw lunges, mynd mas, bydd y penglin ddim yn toucho llawr. OK. Nesa, ni'n mynd i wneud squat gyda twist. So mi'n squato lawr, twist, cadw cefn syth, okay, a plygu pengliniau. Yr un nesa, ni'n mynd i wneud pengliniau uchel. So bydd y coes yn dod lan a ni'n mynd i gweithio galed. Okay? Yr un nesa, flicks mas. Edrych bach yn silly, ond mae fe'n lot o sport. Okay? A wedyn, just i benni, ni'n mynd i cael y skipping rope. Dyma skipping rope fi, a ni jyst mynd i wneud bach o sgipio. Ydy ni gyd yn barod? Ni'n mynd syth i mewn i heddi, achos mae'n eitha dwym tu fas. Oce, okay. Pawb yn barod. Off â ni. Lunges. Cadw cefn syth. Mae'n troi'r ochr. Cofio, defnyddio breichau am balans, peidio cadw nhw'n ar bwys y corff. Os chi angen, jyst cadw nhw mas. Cefn syth. Os ti'n gallu gwneud e bach mwy gyflym, hwnna lan i chi. A siglo mas. Ni'n mynd i wneud hanner ffordd fyna, oce? Okay? Fi wedi gadael dŵr fi draw fyna. Silly. Oce. Okay. Pawb yn barod? Ni'n mynd i wneud y to. Mas, pwysio lan. I wneud e bach mwy galed, chi'n gallu neidio, ond fi ddim yn ei wneud hwnna. Ond lan i chi. Ti'n gallu dropo mewn a swapo. Oce? Okay? O! Coesau fi'n llosgi nawr. Cadw fynd. Gwaith da. Oce, okay, siglo fe mas. Da iawn pawb. Yr un nesaf ni'n mynd i wneud. Ni'n mynd i wneud bach o squat gyda troi. Oce, okay, so ni'n squat, troi a nôl mewn. Siglo popeth mas. Oh, cael amser. Dyle fi gwisgo het heddi fi'n credu, ond nes gwneud hwn tan ni'n barod, oce? Okay? Pawb yn barod? Cant bach. Squat. Troi. Paid mynd rhy gyflym i ddechrau. Cofio, cefn syth, plygu pengliniau. Mae'n newid yr ochr. O. Shwmae. Bach o troi yn y canol. O, coes yn llosgi. Da iawn pawb. Siglo popeth mas. Ww. Syth mewn. Sim lot o gorffwys fan hyn. Bach o siom nath y teulu ddim joino mewn. Ddim yn muno da fi. O, na ni. Pawb ar gwyliau nhw, so hwnna'n ffain. O, oh, coes, coes yn llosgi. Eto, breichiau mas, cael bach o balance, bach o cyd-bwysau. Really llosgi nawr. Ah! Bach o dŵr. Ah! Ah! Oh. Yr un nesaf ni'n mynd i wneud. Pengliniau uchel. Oh. Fi'n mynd i dechrau bach yn slo fach. Just cael coesau fi nôl mewn, siglo popeth mas. 4 eiliad. Slo fach. Pengliniau'n dod lan, brech yn symud. Cael o'n gweithio fyd. Bach o cardio nawr. Da iawn. 5 eiliad. O, Siglo coesau mas, shmai. Llosgi'r coesau ni nôl mewn. Dim lot o gorffwys. A nôl mewn. Penglin i echel. Pawb mas heddi. Joio. Harbwr. Cadw fynd. Breichiau dal yn symud. Da iawn. 3, 2, 1. Oce, okay, slygo mas. Oh! Ni'n gweithio galed. Brenin. Yr un nesa. Oh, ni'n mynd wneud flicks mas. Sorry bod threw in gyda. Iawn, oedd Brenin wedi cerdded heibio ni. Oce, okay, ni'n mynd i flicio mas tro ma. Oce, okay, slow fach. Really cael nhw mas. So mae llaw touch o'r trad. Yr ail 30 eiliad, ni'n mynd i mynd eitha gyflym, so byddwch ofalus. Tri, dau, ww, da iawn pawb. Bach o dŵr sy'n angen. Sim lot o amser heddi. Ni'n mynd syth mewn. Oce, okay, bach mwy gyflym de. Wedes i ni'n gweithio coesau heddi, a hwnna be ni'n neud. Just mas i'r ochr. Cadw fynd. Gwaith da ar y pawb ar y foment. Pimp eiliad. Come on then. Paid tynnu dim byd. Oh! Da iawn. Fi'n credu mae un ar ôl gyda ni. A ni'n mynd sgipio. Hoffi sgipio. Byddwch ofalus os mae microphones gyda chi a ti'n yfed ddŵr. Oh! So, ni'n mynd i sgipio fel Joe Calzaghe a gwneud un o'r un, neu trad gyda'n gilydd, lan i chi, oce? Okay? Ah! Trad gyda'n gilydd i ddechrau. Oh. Da iawn. Cofio plygu pengliniau. So ni moyn cael coesau ni'n syth pan ni'n glanio. A ni dal symud breichau ni hefyd i cael y rhaff i mynd rownd. Iawn pawb. 3, 2. Oce, da iawn. A'r un nesaf fi'n mynd i wneud un yr un, a falle mae croesawu droso. Oce. Okay. Joe Calzaghe, Enzo Macrinelli. Sa'n nabod lot o boxers, ond ffitrwydd yn bwysig. O, cro! Pawb i weld hwnna? Rhy gyflym. Hwy! O, hwnna'n good. Cadw fynd. Bach mwy gyflym sy'n gallu. Cofio, so breichau ti'n symud yn gyflym. 3, 2, oh! Oh! Da iawn pawb. So bach o lle gyda chi, cerdded o gwmpas, siglo popeth mas, cael stretch bach, fel fi'n gweud o blaen, bwyd o'r cyw iâr, slo fach, ti'n gallu gwneud hwn yn eich amser eich hunan, neu siŵr ti'n gallu teimlo y back o'r hamstring. Anadlu'n slow o lawr. Bach ar y quads. 4, 3, 2, 1. Good. Siglo mas. Coes chwith. Car yn adlu trwy trwyn a mas y ceg. A dyna ni. Diolch pawb, welwch chi gyd yn fuan. Hwyl.